Nyob zoo cov phooj ywg txhua tus na, hnub no peb rov qab los mus kawm ntawv Askiv yam txuas rau phaj thib cuaj los yog tias lub hom qhov thib cuaj na, future simple tense yom. Future simple tense no no ces peb yuav siv rau sij hawm li cas thiab cov lub khoom xab los yog lub structure ne nws ho zoo li cas yom, peb mus saib ua ke na. Ntawm nib nyam no nws muaj plaub lub nib nyam las las na, ntawm future simple no na, peb mus saib lub thib ib ua ntej yom. Lub thib ib lawv hais tias to talk about future events that we believe to be certain. Tham txog tom hej kas a na khos na uas peb ntseeg tau hais tias nws yuav tsum muaj tseeb nej no na, nyob rau lub nib nyam thib ib na. Lub nib nyam thib ob yom, make a new decision or plan at the moment of speaking. The thought had just come into our head no yom. Uas kev txiav txim siab los yog tias vaj pheem tshiab ntawd na, nyob rau lub sij hawm uas peb sib tham na yom, lub sij hawm uas yus sib tham ntawd na, uas kev xav ntawd nws yuav nkag los rau hauv peb lub taub hau na. Lub nib nyam thib ob hais li ntawd na. Lub nib nyam thib peb no yog predict a future event based on opinion no yom. Khaj daus los yog tias kwv yees li tias tom hej kas tom a na khos no na, nws yuav raws li yus txoj kev xav na. Los yog tias kwv yees li tom hauv ntej no, kwv yees li hais tias yav tom hauv ntej tod na yom, yuav raws li yus txoj kev xav na, yuav ua ib yam dab tsi nws yuav raws li ntawd no na, qhov mais na. Ces lub thib plaub yom, make a promise, request, refusal, willingness yom. Kev cog lus yom, kev cog lus los yog tias xam nyas ntawd na, request hoob qhom los yog tias thov, refusal no yog pab tib xej los yog tias tsis kam yom, willingness no yog kam los yog tias khuam tem cai no na. Ces plaub lub nib nyam no na nyob rau ntawm future simple. Peb los mus saib txog lub khoom xab seb nws zoo li cas yom. Lub khoom xab ces muab cav li qub na tias nws muaj yim lub, plaub lub yog active, plaub lub yog passive na. Peb los mus saib txog ntawm plaub lub yog active yom. Ntawm positive no yog subject npuaj rau should, npuaj rau will, npuaj rau verb số ib object. Lub khoom xab txij li future simple mus ces nws txawv lub past thiab lub present simple na yom, nws xaiv should thiab will lawm vim yog nws rau yam tom ntej na. Negative subject npuaj should, will npuaj not, npuaj verb số ib object yom. Pab tib xej nyob rau, ua tsag nyob rau qhov yes no thiab W no los ib yam na, nws sib txawv, nws xaiv should thiab will ib yam, tab sis qhov no nws xaiv should, will npuaj rau subject verb số ib object yom, WS npuaj rau should, will, should los yog will na, npuaj rau subject npuaj rau verb số ib object. Plaub lub no nyob rau yog lawv sau rau yus xwb no ces lawv sau plaub lub no xwb, yog lawv tias khoom xab ntawm future simple no ces lawv tsuas sau kiag lub, xib hwb lawv sau ngaij ces lawv sau kiag lub no rau yus nkaus xwb yom. Tab qhov no kuv muab sau tes tes kom sawv daws nkag siab ngaij tshaj qub na. Ces kom mus pom tas hais tias khoom xab nws muaj npaum li cas, es thaum yus ntsib li cas yus sau li cas los follow mus raws li no nws thiaj li yooj yim rau yus. Plaub lub no yog nyob active na, mus saib passive yom. Passive los positive ces subject npuaj should, will npuaj rau be npuaj verb số peb object, by object lawm. Tus no nws txawv na, lub no nws yog xwb toj, lub no mas nws yog dhau mus ua lub future continuous lawm yom. Yog tias tus verb no yog verb số ib ing ces nws yog dhau mus nyob rau future continuous lawm na, tiam sis tus no yog verb số peb ces tseem nyob rau passive ntawm future simple. Negative lawm subject npuaj should los will, npuaj not, npuaj be, npuaj verb số peb object. Yes no li yom, should, will npuaj subject, be verb số peb by object, WS question should, will npuaj subject, be verb số peb object by object na. Khoom xab ces plaub lub no nyob rau passive, nyob rau ntawm future simple, future simple. Khe nco tau lub no thiab lub tod thiab nib nyam qhauj qhauj xwb ces koj pom qhov twg los siv tau, paub tias tag kis mus yam koj ua dab tsi os nws nyob rau khwb los yog ib pliag mus los yog tias tag kis mus na es koj qhab daus tias yuav muaj tseeb ces xaiv cov future no mus tag nrho li. Mus tua yaaj yom, tua yaaj active thiab passive li qub na, pauv li qub dua. Yog yus xav tej hais tias active mus ua passive, passive los ua active ces nco ntsoov lub khoom xab li no yus khij voos mus li no na. Subject teg mus tom no ua object, Version ib, xoom ob, xoom peb, mus tom no yog xoom peb. Ok, qhov no yog object, mus tom no subject. Ho yog xum mus lawv muab passive no los rau koj na, koj yuav teej mus rau tom no no ces nco ntsoov los li hub peb dua no hais tias subject tom no ces poob rov qab object, ho verb, tus verb xoom peb no mus tom no seb kham nees txog lub tom no yog lub edit ntawm tense twg ces los mus teej tus verb no kom raug, object no los ib yam nkaus. Saib tus yaj ke yom. Ib, tus yaj thib ib na, he will build a new house next year yom. Nws yuav xaab lub tsev tshiab na rau xyoo tshiab tom ntej no no. Ces lub pauv los mus ua rau passive yom. A new house will be built by him next year no yom. Tus no yog xoom peb ntawm tus build, build no yom. Tus no xoom ib, tus no xoom peb. Ces mus saib nyob rau tus yaj thib ob na. He will not, los yog tias won't, build a new house before 2018 na. Nws tsis tau xaab lub tsev tshiab ua ntej 2018 ntawd na yom. Ces pauv los ua passive. A new house will not, los yog won't be built by him next year. Saib tus yaj thib peb txog ntawm lub khoom xaab pab ti xej xaib yes no ntawd na. Will he build a new house next year? Will a new house be built by him next year? Sib xa lab raws follow raws khoom xaab saum lub tom no thiab lub tom no na, es nyob rau lub pab ti xej, ua nyob rau lub yes no ntawd na. Toj mus yog nam xaib W yom. Where will he build a new house next year? Ces hauv qab no rov nug tias where will a new house be built by him next year? Khoom maim ib yam tiam sis nws txawv tias qhov no yog pab nyuag npab lauj, pab nyuag kham tham, qhov no pab nyuag npab lauj, pab nyuag pab ti xej, pab nyuag kham tham nam xaib yes no, pab nyuag kham tham nam xaib W no xwb yom. Ces neb nam txog ntawm lub hom qhov future simple no me me li no yom, tseem ceeb yog nco neb nyam thiab khoom xaab xwb ces ok na. Ua tsaug ntau rau cov sawv daws pab saib na, ho qhia qhov twg tsis yog los ho thov zam txim pub na.